Aujourd'hui, au moment où je vous parle, bann travo d'infrastriktir finn konplete pou sa premie faz la. Tou bann sistem teknik ki bizin met an plas pou asir le bon prosesis an plas, le sistem, le signal system, le automatic vehicle location system, bann tes finn fer e finn konplete, bann road safety measures finn anklanse, bann nouvo regulations ki ti bizin, bann regulations ki'nn fer sou bann nouvo lalwa ki gouvernman inn pase ena kelke tan de sela, le Light Rail Act, le nouvo NTLA Act, et cetera. Tou sa bann regulations la inn finalize. Bann train captains finn fully trained, inn certified. Bann lisans ki bizin done pou ki le Metro Express koumans roule inn pare. E se pourkwa azordi nou fer sa konferans de pres la pou nou anons zot, e antan ke minis di transpor, mo pe anons zot ke enn free passenger service pou koumanse se dimans la, le 22 desam 2019 a 11 er. Avan Lanwel. Kouma mwa mo ti dir. Donk, sa faz di proze la pou operasionel di 22 desam ziska 5 zanvie. E sa free passenger service la, li pou koumans 7 er dimatin pou terminn 7 er diswar, setadir 19 er. E kouma mo dir zot, sa free passenger service la pou arete le 5 zanvie, e apartir di 6 zanvie, nou pou ena donk enn commercial service ki pou koumanse. E lerla, evidaman, le pasaze pou bizin pey so tiket dan le metro. Me apartir di 22, konpran mwa bien, ziska le 5 zanvie, li pou enn free passenger service. Mintnan, li bon nou dir zot osi, ki kouma zot devret kone, dan tou pei dimond, ena enn feeder bus service. Pa vre, pou transport bann pasaze inpe partou dan bann suburb, pou avoy zot lor bann stasion, pou transport zot lor bann stasion. E nou osi, taler nou pou donn zot plis detay, nou finn mel avek le minister e avek bann lezot stakeholders, nou finn fini design enn feeder bus service. Me selman, li pa pou rant operasionel pandan le free passenger service. Parski pandan ki le servis pou gratwi, bann Morisien ki pou anvi vwayaz dan le metro, nou pa pou al fer zot regroupe, fer enn lafoul devan bann stasion. Ena enn sistem ki nou pe propoze e ki taler Misie Montana pou kapav donn detay. Nou pou donk fer de fason ki tou bann Morisien ki anvi vwayaze, nou pou distribie bann kart, bann tiket la, inpe partou dan pei. Nou pou demokratiz sa prosesis la. Donk, o nivo de bann minisipalite, bann district council, bann tickets la pou available, koumsa bann dimoun ki anvi vwayaze gratwitman, zot al sers zot bann tiket pou zot vwayaze. Me evidaman, apartir di 6 zanvie, li pou peyan. E pandan sa peryod gratwit la, pa pou ena feeder services. Parski li pou gratis, tou dimoun finn gagn zot tiket. Donk, seki gagn so tiket, li pou vinn dan metro, li pou vwayaze. Me se apartir di 6 ki bann feeder buses pou koumans opere. E nou fini travay bann detay deza. Nou konn le nonb de bis ki pou itilize pou sa feeder services la, le nonb de bann larout, tousala inn fini fer. Me selman li bon ki mo dir zot osi ki pandan 2 mwa, le de premie mwa di commercial service, le feeder service pou gratwi. Donk, pa pou ena okenn problem pou ki bann pasaze bizin pey le bis, le feeder bus, kan zot sorti isi par Stanley pou vinn lor Sant Rozil, kot zot pou pran zot le metro. Donk, pandan le de premie mwa, li pou gratis. E apre, nou pou vinn avek enn sistem, electronic ticket system, ki pou servi le pasaze kan li rant dan feeder bus la, e osi le mem tiket elektronik pou servi li pou li vwayaz dan le metro. Alor, pou nou fer tousala, evidaman, dan nou tou nou latet, e dan bann zournalis, mo panse an partikilie, ena tou sa kestion de Independent Safety Assessor, la kestion di sertifika dasirans. Li bon, mo anons zot, e se akoz de sa osi, nou fer lakonferans de pres pou anons zot seki mo fek anonse la, me osi nou pe anons zot ki nou finn gagn le sertifika ki nou tou ti pe atann, nou, antan ki otorite, le MEL, le Metro Express Limited, tou bann stakeholders e le pei an zeneral, e lapres an partikilie. Mo ena dan mo lame la, an Independent Safety Assessment ki adrese a Misie Motana, kot ladan, Metro Transit Solutions dir, "We are pleased to submit our independent safety assessment report in accordance with the Consultancy Services for Independent Safety Assessment Agreement. Further to our ISA report on Mauritius Light Rail Transit System, there is no major concern and we recommend that the MLRT system is safe for normal operations and revenue passenger service." Donk, vwala, le Independent Safety Office e ki'nn rekomande ke le MLRT is safe for normal operations and revenue passenger service.